Malɛ kɛ nhiam, nɛmɛ ɛ Baŋ Ti Gɔw Summer School mi bi ben kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Kä dɛr wä kɛn i̱ diaal in kɔn tin la gaat duël gɔ̱rä rɛy wec kä Gambela, Ethiopia. Min go̱o̱r kä gua̱a̱th ɛmɛ, min go̱o̱r kɛ bia ŋa̱c, go̱o̱r jɛ wä ni i̱ diaal in kɔn in te kä grade 12 kiɛ tin te kä class wäl rɛw dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä. Ci nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bi wä kä university kiɛ nɛy ti kɔn bi nyuur kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n bi ben nɔni. Ca rialikä Baŋ Ti Gɔw ni ɣöö ti ɣöö dee raan dee rɔɔd gua̱r piny kɛ ɣöö dee rɛ summer school kiɛ gua̱a̱th ɛ ba na ŋi̱eec thi̱n kɛ buɔ̱ŋ tin kɔn tin dɔ̱ŋ ba ɣɔn kä class wäl rɛw kɛ wut kä university kɛ ɣöö dee ri kä ŋa̱c. Ɛn Baŋ Ti Gɔw cɛ rialikä luɔ̱ŋ ni ɣöö ti bɛ ti gɔw ni kɛn bä kɛ lat, tëëkɛ buɔ̱ŋ ti gɔw ti cɛ guic ɣöö ti da̱k kɛ gaat duël gɔ̱rkä ti go̱rɛ ɣöö derɛ kɛ ŋi̱eec kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɣöö ti te maths te thi̱n kiɛ science kɛnɛ English, kɛnɛ ti diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dee gaat duël gɔ̱r dee kɛ luäk kɛ kɛ bɛ kɛ nööŋ kɛn diaal. Go̱r jɛ ɣöö ti ba gaat ba kɛ jakä bi kɛnɛ ni ti bi rɔ rialikä kɛ ɣöö mi ɣɔn wee ben, ci ɣɔn kɛ dee lɛ däk. Ɛ tuɔk kä 26 pay, wänɛ kä pay 8, pay 6 kɛ pay 7, ala June kɛ July, wä kä August kiɛ pay 8, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ba class ba jɛ lɛp kä jɛ. Ɛn class ɛ ba lɛp ɛ jɛn class wäl rɛw. Ɛ tuɔk kä jiec lat kiɛ Monday, ɛ wänɛ kä Friday, nyuɔ̱n ɣöö tuɔk kä ni̱n da̱ŋ dhieec ɛ tɔ̱, ba gaat duël gɔ̱rkä ba kɛ tuɔk kɛ ŋi̱i̱cni kɛ jɛ. Kä ɛn duël gɔ̱rkä ba jɛ tuɔk kɛ thaa 9 kɛ run waŋ, ɛ wänɛ kä thaa 3 kɛ cäŋ dɛɛr, kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn tin kɔn ca rialikä. Ŋotdɛ kɛ ɣöö la go̱r ɣöö ti kɛn gaat duël gɔ̱rkä pa̱nykiɛn bä bakɛ thiec kɛ gua̱thdan dee luaar kɛ kɛ bäni. Nɛmɛ nyoth ni ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ rialikä kiɛ dee jɛ go̱r ɣöö jɛn derɛ course ɛ ba thopä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, derɛ jɛ go̱r ɛ bet thi̱n. Dee raan dee rɔɔdɛ gɔ̱a̱r piny kɛ go̱r nhɔk raan ɛn ɣöö to derɛ path, ci raan ɛ lo̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ca jɛ jiök ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ rialikä. La min tin kɔn tin ba nööŋ thi̱n kiɛ tin kɔn tin ba ŋi̱eec, la kɔn a ŋäc ɣöö to dɔ̱ŋ dee ji̱ ca kiɛ dee ŋu thiec kä ji̱ tëëkɛ ti gɔw ti ca rialikä. Ciɛ pek mi di̱i̱t, ciɛ mi dee ji̱ dak ɛ wäni. Kɛn diaal, kɛn material diaal kiɛ kuak tin kɔn tin ba na ŋi̱eec ɛ kä, kɛ kuak ti thia̱k thia̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä mɛn gɔaa bä kä Baŋ Ti Gɔw, mɛn ba rialikä thi̱n bä, bɛ tekɛ scholarship ni ti ba ŋun kiɛ ɣöö dee raan dee rɔ gɔ̱a̱r wec dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee tekɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee na luäk bä kɛ yio̱w bä thi̱n. Kɛ ɣöö go̱r yɔ gaat duël gɔ̱rkä bɛ mi gɔaa ni jɛn bɛ lat. Kɛnɛ diaal a ti kɛ ti ba go̱r ɣöö to ba gaat duël gɔ̱rkä tin te kä class wäl rɛw wä kä university ba kä ŋi̱i̱c kä kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee raar Baŋ Ti Gɔw dee kɛ cu jek bi dɔ̱ŋ dee rɔ gɔ̱a̱r wec dɔ̱diɛn, mi ci program mɔ mi cɛ tuɔɔk nɔnɔ. Cia go̱r ɣöö ji̱n bi liɛp, go̱r ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä kɛ ɣöö gua̱a̱th mi wä tuɔɔk, go̱r ɣöö jɛ wä to ji̱n bi rɔ rialikä bi rɔ cu register kiɛ bi rɔ gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö bi jɛn summer school mɔ kä Baŋ Ti Gɔw bi cu go̱r bi jek. Baŋ Ti Gɔw ŋäc kɔn ɛ ŋu lot ɛmɔ ɣöö ji̱n duɔ̱ɔ̱r bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ŋɛc, jɛn cual Baŋ Ti Gɔw ni. Kä cɛ bi kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ŋɛc kɛ ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ i̱ ji̱ ram mi kui̱c duɔ̱ɔ̱r. Ŋäc ji̱ duɔ̱ɔ̱r bi baŋ tɔ̱ bi kul ben kä ji̱. Thilɛ ram mi kui̱c gɔ̱a̱r mi dɔ̱ŋ dee Baŋ Ti Gɔw derɛ jɛ jek, ɛ dɔ̱ŋ bɛ wä gɔ̱a̱r ni kä Export University kiɛ bɛ wä gɔ̱a̱r kä Aras Kilo University, kiɛ Amis Kilo University nanɛ te rɛy wec kä Addis Ababa kiɛ kä Ethiopia kiɛ kä university kɔ̱kiɛn kä ji̱n ɛ kui̱c gɔ̱a̱r dee jɛ joc. Baŋ Ti Gɔw bee kɛnɛ diaal in kɔn tin nhɔk kɛ gɔ̱a̱r, tin ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r, tin ca rɔ ka̱m ɣöö to bi gɔ̱a̱r ɛ puc kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ luäk run. Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɣöö ji̱n bi Nuäär bikɛ luäk, go̱rɛ ji̱n bi Baŋ Ti Gɔw program ɛmɔ kiɛ ɛn mɔ ba lar kɛ jɛn pay 6, pay 7, pay 8 ɛmɔ bi go̱r ɣöö ji̱n bi te thi̱n bi rɔɔdu cu gɔ̱a̱r piny. Bi go̱r bä ɣöö ɛn ruac ɛmɛ bi jɛ nyuak kɛ ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ cop kä Nuääri kɔ̱kiɛn tin kɔn la gaat duël gɔ̱rä rɛy wec kä Ethiopia. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tekɛ mal, Baŋ Ti Gɔw.